Halo semua, sekarang saya akan memasukkan efek suara ya untuk slide ini supaya lebih meriah begitu. Caranya, klik kotak yang sudah mendapatkan efek animasi seperti ini, kotak ini. Kemudian kita klik animation, kita klik animation pen. Di sini terbuka jendela ya. Kemudian kita klik segitiga, efek option. Nah, di sini ada efek. Ini kan no sound. Jadi kita ingin membuatnya menjadi ada sound ya, misalnya arrow. Nah, maka ada soundnya. Hal ini akan saya lakukan juga, saya terapkan juga di slide keempat karena di sini ada animation. Saya klik semuanya bidang ini, kemudian efek option, lalu misalnya kamera. Nah, jadinya seperti itu. Coba kita coba ya slideshow-nya. Ya, jadinya seperti itu. Oh ya, tadi kayaknya ada kesalahan ya. Kita edit sedikit gambarnya supaya lebih bagus. Ya, saya kira sekian. Terima kasih.